In soad belangstelling hjoed by de iepen dei fan de trije hegeskoallen yn Ljouwert. De iepen dei is wat earder as yn foargeande jierren en dat hat alles te krijen mei it nije lienstelsel. Studinten moatte har foar 1 maaie oanmelde foar in oplieding. Oer it lienstelsel binne ek op de iepen dei noch in soad fragen. Fierder kinne takomstige learlingen fansels efkes priuwe oan de ferskate opliedings.